Difu Government College along Kachari Ariso Ejang Atung Penta, Difu Taralang So People Hall Salong, Kapang Tirasai Kacerabdun. Peneng aningkan Karbi Risonim Sorong Aji Katalon Pon Kemi Sen Japan Karbi Cultural Society Atumpen Sekar Klipon. Lang Tapiri LP Sekolah Long, Tengkera Langso KSE Aro Atumpen Kahung Ridang. Ingdeng Polang Perfest Pini Volong Komaji Pathwa Klamalong Kapadupon. National People Party Atumpen Amit Hanga Sai Hemalong Jerok Tok Amai Kang Nipon. Mahamaya Constituency BJYM Atumpen Bait Kapachijeng Kapadupon. Rangsi Berta Kelang Arato Anapan Nilihen Pen Kardom Pajerlo Kardom. Non Dili Karbilong Ria Berta Kethanabang Sami Ojang Terangpi. Non Berta Angton Pen Arjuponsena. Difu Government College along Kachari Ariso Ejang ABVP Unit Atumpen Khai Lapen Jutang Jubat Kaching Honpen Difu Taralangso Karbi People Halls along Non Kewangji Thang Thang Ni Phai Krep Hopen Karbi Risonimso Rong Aje Katalon Pon Jadim Karkokar Phekpen Kapang Therasai Kiklempon Non Obi Kimia Tumta Jutang Jubat along Kacerabdun Akenang Sot Lapen Karbi People Halls Taralangso along Kijoi Kedam Atum anta kapater tedet jilapen la swadim kapangthir aphan unan cerap citodun rapet jiaphan kacuning ripon. Lapen alang itumpen unan pen la sorong aje aklamalong karkokar pepe jenglok kapangthir dun jiaphan cerap citodun bomji pusi Difu Government College ABVP Kongchun Bangpen perangki atumaphan ng pachinipon. Difu Government College long ABVP unit long a secretary lo. Lasi nilitum sitame dak ABVP kedoan a group tum sitame nilitum pini. Asai pile nilitum klem dun un ige pusitame nilitum asai sositame nilitum la kepang thirakam sidame nilitum cherabdun iglo lasi non kewangji risonim so tum an sitame lada kewang pen nangkapa terte dedi lapen ke alam nang litum sitame un an pen kepang thir long nang cherabduni pupansi nang litum hanta kaduka we phanta nang chuning rilo lapen la ilitum ame thanga dim lo binakpot lasi ilitum sitame unan sitame bor ido nang po lahayak ilitum ajutang kamlong sitame cherabdun ignang po kacharli atum binak lang po la sinito tuna apor ki do LinkedIn la college ka viar ni sitame nilitum la nang liletik arnian ki nilitum nang cherabdun igbomji la sinilitum ke kemang ikelapulo la sila itum adim long sitame itum along rilo po la si ilitum imethang pene chipa Clark lete ilile penle risonim so tum penle paprang e polote ilitum non api kewang thui tumangke la sila tumhan ke japon pen lo la pen nili sitame isi manela kangthir paklar jini phansi nili tumbangke impon iglo Aningkan wa ngason thak thaksi pining ningkan sori hinira inkoiraisi aningkana pharman thang thang ni phai krep hopen ingdeng plikebra troksi karbi risonimso rong aji alir alon lapen lam kilamphong avipin pen ingsamjin pen katalon kapachun ponj thek jepan Karbi Cultural Society Atumpen Paterpi Ponsi Pini Arkoi ni Phai Thong Kebrai Si Arni Difu Karbi People Halls Taralang Soalong Se Arklipon Laswa Se Karklipon along Vomu Bokan An Mipun Lasi Pining Ningkan Suri Hinira Inkoi Raisi Eningkan Ingdeng Plikebra Troksi Karbi Risonimso Rong Aje Alir Alon Lapen Ingsamjin Pen Katalon Pon Long Jipusi Kurusara Tumpen Napachinipon Cultural Society Hinpen Aningkan wang tame rong aje aprang dak than thili aroya jeng alna maphan kethok jirpen aborakan ka chuhang do lasi peneng le thot chitame kado ka tirika mamai nang singdet pana phi tirika mamai la Karbi Cultural Society pachera ponsi dak ilitum kekroi ilitum arnam singkiri longkiri singkehai longkehai lapen dak aroya jengal nam thana nam thilia nam charchung nam charcha nam atuma phan isi bangke adana di pipen ke thok jir pen amana peng pipen ahirjume ka chohang asai sipini ke dilitum klempon lo lapen onanga thaglong bangke wo mut wokan kadu ka be mesen la sila so teng pulu teng te peneng la bangso
Plikar berok siang dan karbi sum sorong aje labang sukar cuka talon pon ing samjin dan talon pon unji pusi ining cit hedap lasi peneng plikar berok siang dan karbi sum sorong aje tirika mamaya hin dan kabur ipon ke klaim ke dam kikim kerang dan cenglok pinang an ke tangason cit heglong pudam lo pulutang tedak non 60% pan trok kep an ke tangason cit hegdam long lo la sia pora teng pen kikim kerang pen ceklok son suri lumang so ke sike dang bang tang pon unji pusi nili bang ke ning cit hedap ni jo la kisias jutang jebara song aning kan wang ason se riso yang kilun cepati ke kan cepati yo kilun mesen ke kan mesen dia phan la se ning kan wang ason se pini tala kisias la jutang jebara song ning kan sek ning kan jang pen la chadom chadi than thili aroya jeng cekama la sing kiri long kiri sing hari cholong hari cho hampang siam cho kasi la ki klem karkli ke chophojo kardom kadi ke mesen la se un mukan ta mesen la pen apu dari ki pida mesen la pen piningkan isi la arong aje along bangke kilun kang sam ki kan kang sam ji la pen kilun ke klar ke kan ke Langta pheri LP sekolah long klim somara tum lo kacali donatum kenangji bench desk lapen table lapen barpi barso kacitia hem anta abi lasi laso sekolah hemalong lo than bang noren bora kewangwe non chot kali lockdown kawi aprang penta wangwe pusi laso hawar arat atum pen thanang pachini dun lasi prabjin pen lo than bang noren bora asai nangka ciklem pami nangji kali polote lo than bang ang hoi pen pasu nangji pusi laso hawar arat atum CEM tuliram rong hangaphan kachuniri tengkera langso KSE aru atum pen kahumri damahut tengkera langso KSE aru amaipu mongol intikathar kongchon bang setro tiso dun kongchon bang vidya sing tiso lapen jensing rong pi pen rajesteron atum chetong dun ke hal lockdown be aprang ta dam dam wang wang la son si do bom amat usumara charlie thega det lo jat thega det lo angke lockdown det non january che klunang le et lo no anta dak alang sama store bang ke thanya phan tu be non anta sima tha te pin lang thek lok le ling tum rong asor ke la se usumara ling tum ke ake helu tu bidu nang kok lo nasi la sona alang ador mahaching honduk pulutange non pini benak pawang nang wang we pulutange itu ma sara tumolong da chone ri nang kokpo la bangke sakurita hanpet nang kokpo tengker langsung ke ase branch pen patir pi ponsi ladak phangchuarong LP school langtara phere LP school along ni tumnang humri lo nili tumnang ka humri bang ke theklong ke lajo lalo school ahem arlo bang ta desk bench ave chair ave table ave lapen lockdown de aphrang ta than bang bang ke wang ve ani sibang pon ni wang der puson si dola supasi usomarta akhelo bidunang erlo puta dak ka chotoy dona apipu tum ning jelo lapen non lockdown pidat lockdown jodet pen january chiklo bang ke teacher bang ke wang ve pin lang lasila son wang ve pin na teacher bang ke lake karbia ke aw smart ka sali ke phrang uji ang kalida do lasila son teacher bang ke lake discharge si binang kapu jong si lanon iru yang bong yo sila so ati char jong si lo ke than ji aphan asai che bang we cheklem pa meme pulong tem ni tum kar bilo chalia song ke se tengkro so ke se branch pe bang ke tum kem tak amaster phan eson bak asai ke ding ji phani tum chisik pa melo lasi chuning rila lapen kar biang lo tomas council kachari pon aki hai CM tuliram rong hang alang lisame education primary education arpu bang alang cherai kring alang lino sido lasila so arpu cherai kring lang chokche alang li akam cheklemeng bang ke kar biang long alo kachari alang chupa phang nanji te aphang sik education hin alang lang chari pa meniji lasi jong si las non ke dorm hat deng chochor ati char tu bang bang ke tum kar bilo chalia song hi bang ke non ni tum eson ba asai ke deng jama chesik ding lo kar Pini arkoi phai thong kebrai si arni langpher isonim so ateran LRN ia tumpen patir pi ponsi ingdeng pho langpher fes ning kan sori hinira in koirai sia ning kan bolong komaji pathua klamalong kapadupon labang so amayalong ada porphai kep malong pen LRNE amaipu sanjutok bipensi lama pachipurpon lapen chikimo asaita dengpon labang so aphi sai angdeng dam pen sonsuri kachiwung Keng dongdang kikat batili ke ap hon kejeng hirjir kihir penceng lok ason kacipati kapadupon. Labangso ingdeng po langper fes along
ki ong dung riso e jang pen chenglok sarphi sarphu aklim angphar atum chetong dunsi ingdeng pho lang pher fes along alir acham pen pidun ringti Lalu nilitung langfe risulum so teran pining an ingdeng pho lo nilitung langfe fes kibipon laso aprang nilitung langfe long lason cultural mati lason awipin lo panyaningkan ladak la nilitung ulang kamajilong isia problem mati pini thedunga apini akatora do kokojo lade pena pini tung langfe fes pangcheng bonsulo 2016 laso pangcheng dia pena pini tung dak theglong lo mithang bong kapre khang bong de itumung bong la cultural culture isi exchange lo ba cepat peni long lo pen dak kapre khai do ubs ta meni tung alang tuman tami invite pon hang pon dak la isi hang cepate phan la pen la aningkan wang ki niltum 30 pen 31 bi 30 ni bang niltum along tin school si nitum kacepate peni bi pon ta pining bang la so covid protocol do ka joni niltum ani siver si bi pon choklo so ki bipon long ke litum karbi traditional game bipon lo kengdong dang sansuri ke chibung lapen hirji pen hai kadu ka bi chenglok litum bipon lo tendikan du jila bangso tangfer risu pini marlo lasi ako laso arni ke hotpon gela por jasimet ke 31st pen ajo baji kre hini lo pede karbinikan kimita ke chenglo lasi litum langfer risu ateran ban ke lage talong pon asan se manlo tenali tu nang ferahin risulum so tera hin penali tum karbia khai phan kopia message pije nitum la polo nitum lang fer risulum so tera ahin a message la polo je anutinta khei ke ilitum chan bom lo tame non obigimitum aja ka hormu lo abari ma hormu itum kateng ni dolo pasilaha hormu itum thur pon thunangji lapen jongsi la soning thur pon pe bom pute mo pigi ditum karbi pujungjung ji bongchot po pasilahai non ke bangji litum lahai ke klem pon gelalo obigimitum ta ansu sina bachar lidina penitune thekthi kusame komani National People Party mate NPP atumpenta non kewangji Assam Assembly kilikalong Karbi Anglong District along Longpli LAC constituency along Karjap Dunpen Kachepahai Dunjap Han mai meeting chengbonglu pini arponi phai thong kebraisi army Dipuarong supi NPP asai hemalong NPP Karbi Anglong District along Klembang Kubangki atum arpu cepek ponsi archu ponamai inipon laso amaya long East Lapen West Karbi Anglong NPP in charge Lima Longkumar East Karbi Anglong District NPP Kong Chunbang Rajen Timung Velkonteron Lapen NPP Aphan Aning Kachethe atum laso amaya long Chetong Dunsi mai insam jinpen Kachupon. And it's a very auspicious day today. Why? Because after forming the ad hoc committee, today officially we have been giving away the appointment letters from different organizations. To name few, from organizations like political organizations like BJP, Congress, and other social organizations like from ASTC, they have come forward and willingly joined NPP. So today, I should say it's one of the historic moments. Yes, that's a very hypothetical kind of a questions which I would like to reply. We are working very hard, relentlessly, day and night. Why? Because since the inception of NPP in the Karbi Anglong district, it's strengthening day by day, each day. So confidently, boldly, I could say that in this coming LAC elections, we might fill all the 4 LAC seats. Since it's a very long pending issue for almost decades and decades, many political parties have been promising that they will put up this matter, but we see no results. But coming back to NPP, starting from our late Shri P.S. Hamaji, he, of all the political parties, we would definitely put up this in the parliament and with the central, with consultations, and we have deliberated this from every angles, and the leaders have already taken this matter seriously. So in this coming
Parliament session, our MP, Srimati Agatha Samaji, will be carrying forward this message of Article 244A, because it is a very important kind of a message which we have to deliver. So we're working hard for that matter, and I hope that this will be like a stepping stone for the Karbi Anglong district. Sir, Arkoi pai kriget hombrai si lakha krepo Mahamayak MSC konsi perlupon angkang BJYM klembang atumpen patirpi ponsi karbiningkan kimi aput hak motorcycle pen paceteng ponsi kipat takasai ke klempon lasu karbiningkan kimi kipat pon along BJP klembang atum pen stame Mahamaya local MSC mate EM Lungsing Teron VDC chairman Rajesh Teron Mahamaya Mondol BJYM Tamaipu Jiten Teron Block chairman Saraswati Su Lapent BCP along klembang puatum cerap nun tunsi motorcycle hum bhari nira pokep pacejeng pond dok muka kapent karbilong riberta waisong terang Karbi ikan kimi advance kita punya pagi dego, tapi ini ini tu Bharatiya Janata Party jika jangan hom perang pen ini tu ahom waktu tinta mandala presiden election dulu lasot deng pensi mandala tu tak kapre program deng onlo lapente ini lah tak Mahamaya hom waktu lo ngabangke ini tu youth tiken timu akhirnya alang lihelo Lasi alang lihin pen, kete tanah program deng nang kuning kampung jaga tinggal tu pen, kacing wai, mandal bumi pen kacing wai ada isi, pini jadi tum dak bang, 250 biker tum jadi tum entire Mahamaya Homestay Arlosi bike rally padulo, lapen laso bike rally long setan mini tum slogan hang pon lo, itu mah lagi teduan na tum apanta pulo, lapen BJP jindabat, laso slogan nang hang pon si, ini tum dam, pini dak kasinda klam long ang tu. Laso ke dam kuna nada si pale dam laso. Jadi tu Mahamaya Homestay ke ceng si, rong pia rong pen ceng lok laku boro rong wang lo laku pen utor mobil dam lo utor mobil pen bam potar pen birbar jong tung pen laso dak aku nang helat tu pen lo ladak horitalo rong pen aku pulu tucok lo kasutan pen di tum hola Belo gahat piknik spot long pen wang tusi urong pararong na pen dok muka tahun pen na wang mat pini dak rasin dak lam long an paling lo. La pen dak ni letung ke trek pon long ning kita te. Ini letung cini mati. Future ke youth tum hello. Kali mati. Pini la so youth a program ka organize long pen. Je ledak ni tum 250 bikers dulu orang te. Itu entire Karbiang long hankian non Vidhan Sabha election ke bang dia bang ke itu ni tekong lo kini dak Mahamaya Homestay jitan tim ngake hai ke jalin pen itulah so bang ke itu tekong lo Saritra Vidhan Homestay bang ke Bharatiya Janata Party bang wekpol pen Assam long tanile tu BJP sarkar nang tu po dili tu mission bang ke 100 plus so mission long bang ke Karbiang long pen sit di bang ini tu hai pon tu ke kini Itu 100 plus lo buat aku pilih tak paru perisa. Ladak ke nang litung tholong lo Silchar ahin Karimganj ahin kan halatung Silchar abel dolo Karbiang long NCL abel long pasta sit dolo Upper Assam dolo Lower Assam dolo niltum BJP sia calculation do so mathematics ateng masin itu 100 plus bangke long pup sia confident dolo except non niltum kisuman Homestay bat polo jot naki muslim alang litung bangke kai aja da party along le Pinya berta la ansi kang ton chalo kaduga via phanta kardong